Haleluya. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana umwanya muto rikomeye, ariko mu mwanya muto. Imana ishimwe cyane. Tugiye guhagarara ku ijambo rivuga ngo hari ubushobozi mu gushima Imana ibihe byose. Amen. Hariho ubushobozi mu gushima Imana ibihe byose. Hariho ubushobozi mu gushima Imana ibihe byose. Zaburi ya 22 umurongo wa 3. Zaburi ya 22 umurongo wa 3. Igitabo c'ingoma ya kabiri igice ca 20 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3. Igitabo ca kabiri c'ingoma ikigabane ca 20 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3 n'umurongo wa 22 kugeza ku 24. Turaza guhereza ku vyakozwe n'intumwa 16 25 kugeza ku 26. Ivyakozwe n'intumwa 16 25 kugeza ku 26. Kubw'umwanya reka dusome hama dusobanure duheraheza. Zaburi ikigabane ca 22 umurongo wa 3 avuga ngo ariko wewe uruwera. Haleluya. Amen. Ariko wewe uruwera. Amen. Ibihe byose uruwera. Mu byo numva no mu byo ntasobanukirwa uruwera, ariko weho uruwera. Imana ishimwe cyane. Intebe yawe ikikijwe n'ishimwe rya Isirayeli. Imana ishimwe cyane. Intebe yawe ikikijwe n'ishimwe. Hano handitse rya Isirayeli, ariko wandike ry'abantu b'Imana. Intebe y'Imana ikikujwe, haleluya, n'ishimwe ry'abana bayo. Mu gifaransa avuga ngo notre Dieu siège au milieu des louanges. Mu yandi majambo icicaro c'Imana. Amen. Siège y'Imana iri mu mashimwe y'abantu bayo. Inkuru nziza nuko intebe y'Imana iri hano. Haleluya. Kuko hano hari amashimwe. Ingoma, igitabo c'ingoma ya kabiri igice ca 20 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3. Maze haza imburi zibarira Yehoshafati zituratewe. Uti ni mugabe ibara iraguye. Haje ingabo nyinshi z'isinzi zivuye i Siriya hakurya y'ikiyaga, kandi ubu zigeze Hasasoni Tamari ariho Enigedi. Yehoshafati agira ubwoba, birumvikana ateza agira ubwoba, acagira umwete wo kurondera Uhoraho, ashinga umunsi wo kwisonzesha mu Buyuda hose. Ku murongo wa 20, ku murongo wa 21. Nuko amaze kuja inama n'abantu ashira ko abo kuririmbira Uhoraho, haleluya, no kumutazira bashazishije ukwera, kugira ngo bagende bitangira imbere y'ingabo baririmbe bati nimushime Uhoraho kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Nuko bagitangura kuririmba no gutazira Uhoraho, ashiraho abo guca igico abari baje gutera Ibuyuda, aribo Bamoni n'Abanyamowabu n'abavuye ku musozi Seyiri, baca basubiranamwo. Kuko Amoni n'Abanyamowabu baciye bahindukirana abavuye ku musozi Seyire kugira ngo babice babageseze. Nuko bamaze guherengeteza abo Banyaseyire bisubiranamwo ubwabo, umuntu wese na mugenzi we, bashirako baricana. Hanyuma Abayuda bashitse ku munara wo gushibamako wo mu bugaragwa, bagize ngo bararaba ayo masinzi y'ingabo yayandi yabatera ubwoba, basanga n'imirambararo hasi atawarushe akire n'umwe. Imana ihabwe icubahiro. Ivyakozwe n'intumwa 16 umurongo wa 25 kugeza ku 26. Duhere ku murongo aha. Maze nko mu gicugu Paulo na Sila bariko barasenga baririmbira Imana, izindi mbohe zibumva. Isi kiranyiganyiga cyane giturumbuka, bituma amatanguriro y'inzu y'ibohero anyiganyiga ako kanya, inzugi zose ziruguruka, iminyororo ya bose iradohoka. Uwo murinzi yikanguye abonye inzugi z'ibohero zuguruye, asokorora inkota agira yiyahure, kuko yagira ngo imbohe zacitse. Ariko Pawulo asemera n'ijwi rirenga ati: "Ntiwigire nabi, twese turi hano." Imana ihabwa icubahiro, haleluya. Ijambo Imana yampaye kuno mugoroba w'amashimwe, haleluya, ni uko hariho ubushobozi mu gushima Imana ibihe byose. Imana ihabwa icubahiro. Umwanditsi wa Zaburi, igice cya 22, yavuze ijambo rikomeye cyane, aravuga ngo: "Ariko weho," haleluya, ngo: "Ariko weho uruwera." Imana ihabwa icubahiro. Mu yandi majambo, mu byo ncamwo byose, yaba iby'ubupfubyi, yaba iby'ubupfakazi, yaba mu bukene, yaba mu kunanirwa, mu byo numva no mu byo ntatahura, Imana ihabwa icubahiro, amen. Hariho abantu bumva hari impamvu yo gushima Imana mu bihe bigenda neza, kuko yabonye akazi, kuko yamenye mu ishure, kuko yaronse ishuri ahantu heza, kuko yaronse akazi, kumbura yari yiteze viza, hama kuko yaronse viza, hama kumva hari impamvu ikomeye yo gushima Imana, kuko kumbura inyuma y'imyaka myinshi arindiriye umwana, akumva hari impamvu nyinshi yo gushima Imana kuko umwana aje mu gihe kigeze, haleluya. Ariko nje kubabwira, hari impamvu yo gushima Imana mu gihe tubona Imana yakoze ibyo twari turindiriye, ariko hari n'impamvu yo gushima Imana no mu gihe tutabona ibyo twiteze, haleluya, haleluya. Hari impamvu yo gushima mu gihe Imana igaragaje ko yihesheje icubahiro mu buzima bwacu, mu gihe bigenze neza muri minisiteri tujejwe, mu gihe biriko bigenda neza mu ruvyaro, mu gihe muri bizinesi biriko bigenda neza. Nibyo, hari impamvu yo gushima Imana, ariko kandi hari n'impamvu ikomeye yo gushima Imana no mu gihe amaso yacu atariko atwereka ibyo twari twiteze kubona, no mu gihe amatwi yacu atariko yumva inkuru nziza twari twiteze kumviriza. Kubera iki? Kuko muri byose Imana ni Imana, haleluya. Kuko muri byose Imana ni Imana. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo: "Ariko weho uruwera." Mu yandi majambo, mu byo ndiko ndacamwo byose, ntabwo bisigura ko uri umunyabyaha, ntabwo bisigura ko wananiwe, ntabwo biriko birasigura yuko watsinzwe, haleluya. Biravuga ngo uri ya Mana itahindutse, uri ya Mana y'urukundo, uri ya Mana igira neza, uri ya Mana izura, haleluya. Yobu mu bihe yariko aracamwo bigoye, amaze kubura abana biwe bose, Yobu akabura ubutunzi bwiwe bwose, akagera n'igihe akagwara, akaremba, agasigara aba ahantu mu munyota, ariho uruja ariko rushobora kuba rwomutezurira ububabare, haleluya. Bagenzi we baje kumuraba mu kirubanza, tutibagiye yuko umugore we yamubwiye ati: "Ico bakiza no gupfa." Mugabo Yobu haragera igihe aravuga ati: "Ngire mpaguruke mburane n'Imana. Mbega ibi bintu byose binshitseko hari impamvu?" Atangura kuvuga ibikorwa byiza byose yakoze. Mu yandi majambo avuga ati: "Nta mpamvu noshikirwa n'ibi. Niki gituma abagabitanya baruranirwa? Niki gituma abantu badatomoye umenga ivyabo bigenda neza? Niki gituma abantu b'amanyanga wumva impundu mu nzu zabo?" Atangura guhagarara ari muri confusion. Imana, usomye mu bice vya 40, Imana 39, 40, Imana itangura kumubwira ubu imwereka ukuntu ari Imana ihambaye, ukuntu ari Imana ishoboye. Itangura kumubwira ubunini bwayo, ubukomezi bwayo, ubwaguke bwayo. Imubwira iti: "Igihe nashiraho umushinge w'isi warihe? Mbega igisenge Gifashe ijuru womenya gifatiye he? Mbega wombwira inzira yo mu ingona icamwo? Imana itangura kumubwira ubunini bwayo, ubushobozi bwayo. Haleluya! Yobu yumvise icyo Imana iri. Haleluya, amen. Atarashumbushwa ibyo yabuze, amen, ataranakira n'indwara, aca aravuga ngo: "Mwami, nari narakumvise ariko ndakwiboneye. Nari narakumvise ariko ndakwiboneye." Ayo majambo Yobu ntiyayavuze kuko yishuwe, abana bagarutse, Imana imushumbusha ibyo yari yarabuze cyangwa imukijije indwara. Oya, yumvise ubunini bw'Imana, yumva ugukomera kw'Imana. Haleluya! Yumva Imana niyo ntango kandi niyo herezo. Amen. Avuga ati: "Naho ndiko ndaca muri ibi bintu, naho ntabitahura, haleluya, menye ko Imana ari Imana." Haleluya! Ngo kandi Imana iba hagati, Imana isiège au milieu de louange. Mu yandi majambo, hariho ikibanza Imana itabamwo. Amen. Mu bihe bigoye abantu baridodomba, icyo kibanza Imana ntikibamwo. Murabona harashobora kuba ibanki, irashobora kuba hari ifise abanywanyi ahantu mu karere, ibanki ikaba ifise abanywanyi ahantu mu karere, mugabo abo banywanyi b'iyo banki ntibashobore, iyo banki ntigire icyo ibakorera kuko ata cyicaro cyayo gihari. Kugira bashobore kubenefisya, bashobore kuronka ibintu by'iyo banki, bigasaba yuko abanywanyi b'iyo banki bayisanga ku cyicaro. Turi kumwe? Banki irazi neza ko ifise abanywanyi ahantu mu karere canke ubuserukizi bw'igihugu kanaka, ambasade. Dufate nka ambasade ya Canada, irazi neza ko hari abantu bayikeneye mu Burundi bayirondera, mugabo kuko ata cicaro cyayo, ata siège yayo, birasaba yuko abayirondera bahaguruka bagaja ku cicaro cyayo. Je kubabwira, hariho icicaro Imana iba, hariho siège y'Imana, ni hagati mu matazirano. Haleluya, haleluya, amen. Icyicaro cy'Imana, siège y'Imana, si mu marira, si mu maganya, si kwidodomba, si kwimyoza. Icyicaro cy'Imana ni mu ma louange, ni mu guhimbaza. Imana ihabwa icyubahiro. Kandi ahari Imana, haleluya, iyo umuntu ashikiriye icyicaro ahabwa ibintu byose afiseho uburenganzira. Nanjye uno mugoroba nje kubabwira ngo hari Imana, haleluya, izi byose byawe. Hari Imana izi byose byawe. Hari Imana, amen, ishoboye byose. Niyo yabwiye Aburahamu ngo: "Erega nitwa Ishoboye Byose." Amen. Hari Imana ishoboye byose, amen, atayikinanira. Haleluya! Hari Imana, amen, ibiriho byose byaremwe nayo. Hari icyicaro haba kubaho kw'Imana. Mwibuke ko mu itanguriro biratubwira ngo isi ntiyari ifise ishusho, isi yari mu mwijima, isi nta kintu na kimwe cyari gihari, ngo muganga w'Imana yatambatamba hejuru. Haleluya! Mu nyuma Imana iravuga. Mu yandi majambo, nubwo hari ibintu bitagira ishusho mu buzima bwawe, nubwo hari ibintu bitagira ishusho mu kubaho kwawe no mu muryango wawe, amen, nimba hari ibintu bigaragara nk'umwijima, ukubaho kw'Imana kuzohamagara ibitariho bibaho. Niyo mpamvu aho Imana iri harakomeye gusumba ibyo dukereye ku Mana. Bakozi b'Imana, baririmbyi, bigeme, basore, bapapa, ba mama, haleluya, kenshi iyo tuje imbere y'Imana tuba twiteze ukuboko kw'Imana. Muganje kubabwira, kubaho Imana iri, kugera ku cyicaro cy'Imana, amen, tuba turonse byose, kuko aho Imana iri hari ishoboye byose, hari izi byose. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu Yehoshafati, mu gihe yari atewe n'amasinzi y'ingabo yari aje kubatera, bagize ubwoba. Birumvikana neza ko mu bigutera birashobora guhamagarana. Ikibazo cy'amashuri kirashobora guhamagara icy'amagara, icya santé kigahamagara icy'ama finances. Hama ugasanga icyo amafinanse gihamagaye icyo mu rugo, ugasanga icyo mu rugo gihamagaye icyo abavukanye. Hari igihe ibibazo bihamagarana, hari igihe umenga birakuranye. Iyo byakurondeye neza bihamagarana byose. Yehoshafati nawe yatewe n'Abanyamowabu n'Abamoabite n'Abiseyire, turi kumwe, agira ubwoba, arondera Uhoraho n'umwete mwinshi. Ariko ibanga Imana yababwiye nirihe? Ngo bashazishe ukwera. Haleluya, haleluya! Bashazishe ukwera, bahejeje baririmbe. Imana ihabwe icubahiro, amen. Bashazishe impuzu zera, bashazishe ukwera, barangije bahimbaze, baje mu mashimwe. Urazi gutazira no guhimbaza ukaja mu mashimwe, ibibazo vyahamegeranye. Utazi ishure ry'umwana kandi abandi barigejeje kure, turi kumwe. Utazi iyo biriko biraje ivy'urugo rwawe, utazi iyo uza gushikira n'ico uzorya, utazi ikintu na kimwe, imbere yawe hari umwijima. Mugabo Imana ivuga ngo nimushazishe ukwera. Haleluya! Ukwera kubera iki? Kubera Imana yacu ni yera. Zaburi ya 22 yavuze ngo ari kuruwera baririmbyi. Haleluya, amen. Nashaka gutera intege abaririmbyi mw'isi. Bararirimba mw'isi, barahimbaza, basigaye banigana n'indirimbo zo mu nzu y'Imana, kuko bo ico barondera ikintu cyose cyotuma abantu babakurikira, barondera ikintu cyose cyoresha abantu. Kandi aya matara nabo barayafise. Mugabo itandukaniro ry'abahimbariza ku kigwa c'Imana Umuremyi. Haleluya! Itandukaniro ry'abantu bahimbariza ku kigwa muri palais y'Imana yera, Umuremyi w'isi n'ijuru, Imana igororotse, nuko abo baririmbyi bashazishije ukwera. Si uko baririmba indirimbo z'Imana. Hari n'abashobora kuvuga ngo nimba Yesu avuze yes, no one, ntawe ushobora kuvuga no. Erega umuntu wese wese arashobora kugira icyo avuze, igikuru ni uko yihamagarira benshi. Imana ntishaka abayivuga, amen. Imana ishaka ubwa mbere, haleluya, identité yayo kwibona kuri wewe, amen. Shengero, no mu kabare abahimbye rugombo n'abanyoye whisky amarikera akabashika, hari igihe bahaguruka bagatangura kuririmba jewe ndaririmba, kandi bahimbye urwagwa. Itandukaniro rya twebwe ryo guhimbaza kwa twebwe n'abandi, haleluya, ni uburyo twambaye, ni uko Imana itubonamwo identité yayo, cachet yayo, ni uko Imana itubonayo cachet, kandi cachet ni ukwera. Kandi mu guhimbaza Imana twambaye ukwera, haleluya, harimo intsinzi. Iyo duhimbaje Imana twambaye ukwera, ubwami buca buza, kuko Imana ngira mbabwire yuko guhimbaza kose gukurura ikirere c'ubuhimbaza. Guhimbaza kose guhamagara ikirere n'ubwami c'ubuhimbaza. Iyo twambaye ukwera rero tuba duhamagaye ikirere c'ubwami bw'Imana yera. Rero ubwami bwose buraza. Uno mugoroba nje kubabwira ko hariho gukira, hariho gutabagwa, hari intambara zigiye kubangurukanwa, hariho inyishu zigiye kuba. Haleluya! Kuko guhimbaza kugiye kwatanguye kandi kugiye kubandanya, kugiye guhamagara Imana nyene ingabo. Amen. Imana nyene ingabo, El Shaddai, kugiye guhamagara Jehova Jire, Jehova Rafa, kugiye guhamagara Imana isumba vyose. Bamaze gusajisha, bamaze kwambara ukwera, bakaririmba, ababagwanya ntabwo babagwanije, ntiyabaye intambara hagati y'ababatera, haciye haba confusion. Basanze ibibagwanya byose birambaraye hasi, batigeze banabigwanya. Bahagarara ku munara bavyitegereje, basanga birarambaraye. Uno mugore anje kuwubwira ivyakwirukanza vyose n'ivyakugwanya vyose, niwambara ukwera. Umuntu wese yatumiwe hano, nje kukubwira ntiwumve ko uje mu kirori. Amen. Niwakire kashe, haleluya. Niwakire umwambaro, niwakire impuzu, haleluya, y'uwo tuje guhimbaza nawe nukwera. Amen. Nitumara guhimbaza kandi hari biza gusanga, hari ibyo muza gutaha musanga vyikoze, hari ibyo muzosanga vyarahejeje. Imana ishimwe cyane, byose byararangiye mutarinze muragwana. Imana ishimwe cyane. Uno mugore w'amashimwe nje kubabwira ntimuzogwana, byose muzosanga vyakoretse. Imana ishimwe cyane. Amen. Iyumvire Paulo na Sila guhimbaza Imana, gushima Imana ahantu. Urazi gushima Imana muri prison? Eske muri prison vraiment ahantu ho gushima? Ubundi biraryoshe gushima uri ahantu heza, mugabo bari muri prison, bari ahantu mwibohero ribi. Sico gusa bari bakubiswe, sico gusa bari baboshwe, ariko ngo baca barasenga bararirimba. Haleluya. Je kukubwira mu kurangiza. Amen. Ndashaka kubwira umuntu wese ariko aranyumva, ikibanza urimwo uno munsi nikidetermina ikibanza. Ndashaka kubwira umuntu wese ariko aranyumva, ikibanza urimwo uno munsi, mvuze ikibanza saha wicaye, nico bakuvuga uno munsi kuri, nico bakuvuga uno munsi ko ushoboye, nico bakuvuga uno munsi ko aho uzogera bakuravye uno munsi, ntabwo gisigura kazoza kawe. Haleluya. Ikibanza urimwo nikivuga destiny yawe, nikivuga amaherezo yawe. Imana ishimwe cyane, kuko hari Imana iri hejuru ya vyose. Imana ishimwe cyane. Ahubwo ikibanza nyamukuru aho uri hose wari ukwiye kwimika Imana. Ba Paulo na Basira mu gasho hari ahantu habi, nawe urashobora gutaha ahantu mba muri iyi nzu, aka kazi nkoramwo, iyi ntara ndimwo, kino gisagara, hano hantu nagize business. Je kukubwira ivyo ntibisigura yuko vyarangiye, ahubwo ikibazo mbega aho hantu uri, aho hantu ukorera nindaganje. Ba Paulo na Sila bahisemwo guhamagara ikirere nyakuri, bahisemo kwimika umwami w'abami, barahimbaza baratazira. Haleluya. Bahisemo hakwiganyira, hakwidodomba, hagutukana, hakuvuma Imana, hakuvuga ngo Imana ibihorera aba bantu. Bace bahimbaza Imana baratazira, imbohe zose zibabona. Nawe nje kukubwira aho uri hose, nube mu maganya, ntiwidodombe, nubwo bakumva nubwo bakubona, zijya mbohe muri kumwe muri kajya kazi, zijya mbohe muri kumwe muri bujya busiribateri, zijya mbohe muri kumwe muri bujya bugumba, barakeneye kumva amashimwe yo mu kanwa kawe, barakeneye kumva guhimbaza Imana, kuko niwabikomeza hariho ukunyiganyiga kuzoba, hariho iyindi presence. Haleluya. Hariho iyindi kirere kizikreya. Rujya rugo nubwo rurimwo amarira, nutidodomba ugahimbaza Imana, hari iyindi presence, hariho ikindi kirere, hariho ubundi bwami buzinjira, kandi ubwo bwami nibwahagera, haleluya, ibintu byose bizoca bihindagurika. Rero ntaco bitwaye aho uhagaze uno munsi n'ivyo uri kuracamwo, ahubwo injira mu mashimwe, wimike ubwami butatsindwa. Haleluya. Ubone ingene iminyororo yose icikagurika, ubone ingene abantu bakizwa. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Utangure kuvuga inkuru nziza y'ihumure. Imana ibahezagire cyane. Amen. Imana ibahezagire cyane. Imana ibahe umugisha. Amen. Muri kano kanya twese. Twunamitse amaso yacu, twaje muri concert y'amashimwe, ariko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo hariho ubushobozi mu gushima Imana ibihe byose. Sinzi ibihe uri kuracamwo, sinzi n'ikibanza urimo uno munsi, ariko nje kugutumirira kwambara, amen, gushazisha ukwera, haleluya, kugira ngo ugutazira kwawe, ugushima kwawe, uguhimbaza gushikire, haleluya, mu nyonga z'Imana, kuba imibavu, kube parfait. Imana niyumva parfait, haleluya, ikirere cyose uzoba urimwo, aho uzoba ukorera, aho ubaye, hari bihindagurika. Kuko ikibazo si ibyo uri kuracamo, ikibazo ahubwo ni ikirere urimwo. Rero hari Imana ihindura ikibanza, hari n'Imana ihindura ibihe, ariko bivana n'ikibanza wayihaye. Uyu munsi ukaba ushaka kwigira inama, amen, yo guhindura, haleluya, ukambara uko kwera, ukimika umwami w'abami ibihe byose. Uduze ukuboko tugusengera, amen. Hari umuntu yumva ko yigiye inama, haleluya, imbere ko abwira Imana imuhindura ibihe. Ngire nkubwire yuko nubwo bitoba bifise ishusho, nubwo byoba bigaragara ko ari ubusa, ukubaho kw'Imana kuzobihindura. Ahubwo ikibazo ni ikihe kirere, n'ubuhe bwami wimika, ni igiki kiva mu kanwa kawe n'amashimwe no guhimbaza, ukaba wemeranije nanje, haleluya, guhora wimika Imana ibihe byose, gushima Imana ibihe byose, uzobona ibintu bihinduka, naho uri hahinduka. Ukaba wifuza, ukaba wiyemeje kwimika umwami w'abami ibihe byose, uhaguruke dusenge.